Biag ti tao. Rummuarak man, Nanang. Maburingak ditoy balay. Papanam manen aya? Dita laeng kaarruba. Ay na, diak patien a makikaarrubaka laeng. Makikaarrubaka ngem nakapormaka. Ha? Nakasapatos ken naka-makeup ka met. Papanam aya? Ibagam ti agpayso. Makikarrubaak ngarud. Ibagam ti agpayso kunak, dinak pagpungtoten. No ibagak ti agpayso, didak met la palubosan a rummuar ditoy balay. Mapanka manen iti ayan dagiti barkadam? Mabiitak laeng, Nanang. Ay, dikan rummuar. Malemen. Bimmabbabayanka a bulakbol. Sa inton sumangpetka, nabarbartekka. Awan ti arak idiay, Nanang. Basta dika rummuar. Mabiitak laeng kunak la ngaruden. Sige, itakayon. Ay, Arlene! Agsublika man! Ay, naglukon. Napanen. Adu manen ti maitaya ita. Adtoy ti braha. Tay arak ngay a pagsasanguantayo. Awan pay met ngarud tay maysa a kaduatayo. Batangna koma ti gumatang iti arak ita. Ania? Isu nga agsusugaltayo pay laeng. Pangur-urayantayo iti arak a pagsasanguantayo. Wenno saan? Amangan no saanda a pinalubosan nga immay. Ay na, kumapoy manen daydiay a babai. Di pay la aglibas. Wen ngarud, a. Dinak la tultuladen. No saandak a palubosan da Nanang ken Tatangko, aglibasak a. Tumarayak. Agpadata. Kasta met ti ar-aramidek. Awan maaramidandan a no timmaraykan. Wen a. Narabiianka manen a simmangpet. Naggapuam, Arlene? Idiay balay ti barkadak, Tatang. Apay, dika mabuteng iti kasta nga ar-aramidem? Dis-orasen ti rabii a sumangsangpetka? Nairuamakon, Tatang. Naturedak met. Di met imbagak a sardengamon ti makibarkada. Ay, maburingak ngarud ditoy balay. Naragragsakak no kaduak dagiti barkadak. Dayta ti kagurak nga ugalim. No adda maibaga kenka, adu ti rasonmo. Ha? Manano aya no agtalinaedka ditoy balay? Maburingak ngarud, Tatang. Basta sardengamon ti kasta nga aramidmo. Sumapulka ketdi iti trabahom, ta ngay dimo met kayaten ti ageskuela. Awan met mastrekak a trabaho. Eh? Kasano a makastrekka? Dika magsapul? Bay-anyo, ta agabrodakto. Nasaysayaat pay. Ala, asikasuem ngaruden dagiti papelesmo nga agabroad. Inka ket agaplayen. Wento, Tatang! Ania ngay, Arlene, dinak met la aklonen. I love you. Ronnie. Ibagam no dinak kayat. Tapno ammok no sardengankan nga armek. Ta sumapulakon iti sabali nga armek. Ania? Kastaka kadi a talaga? Awan aanusam nga aguray, Ronnie? Saanen nga uso ti pakiput ita a panawen. No kayatnak, ibagamon, ta ditanto met la ti tungpalna. Ronnie. O ania, kayatnak wenno saan? Maudin a panagdatonko daytoy kenka. No talaga nga awan gasatko, sumapulak iti sabali nga armek. Ala man laengen. Wenen. Wenen nga? Ay-ayatenka met a, Ronnie. Makitam. Di kayatnak met la gayam. Agyamanak, a. Sapay koma a, ta dinakto isuksukat iti dadduma. Siakto koma laeng ti ayatem. Promise! O ania, agdennatan. Agkasarta pay a. Inton makaurnongak a, ikasarkanto. Maminsanton ti kasar ken pabuniag ti agbalin nga anakta. Ania? Ket pagnaedanta ngarud? Idiay balayyo, ta bassit ti balaymi. Dakdakkel ti balayyo. Ay, o sige, sika ti makaammo. Nanang, adda kaduak a simmangpet. Ni Ronnie, nobiok. Ha? Hello, Nana. O ala, dikay agserra iti ridaw, Nanang. Ta iserrekmi dagiti gargaret ni Ronnie. Excuse me, Nanang. Nobiokon ni Ronnie, Tatang. Nobiomon? Kaakaaklonmo pay la kenkuana, agdennakayon. Agkasarkayo pay met nga umuna, a? Sakay agdenna? Sumarunonton ti kasar, Tatang. Ay, basta agkasarkayo pay. Kunam nga agabroadka. Kalpasanna, makiasawaka met gayamen. Tatang. Papanawem diay nobiom. Diak kayat nga agna ditoy balay. Agkasarkayo pay mumuna. Agabangta iti pagnaedanta. Uray ta nalaka laeng met. Ania? Pangalaanta ngay iti pagabangta, ket agpadata met nga awan trabahona. Ay na, mairemedio dayta. No dita met la makapagdenna, di nasaysayaat nga agbreaktan. Ania? Unayka metten, Ronnie. Kasta kalakana kenka ti panagsinata. Unayka metten. Agdennata ngaruden, a. Sige, sumapulta ngarud iti pagnaedanta. Arlene, adda nasapulak a pagabanganta. Isuna laeng ta masapul nga agdown ken agdepositta iti abang. Pangalaanta ngay iti pagdownta? Inka dumawat kada nanang ken tatangmo, a. Imbag a no ikkandak. Agpambarka. Ibagam nga agabroadka. Ibagam a kasapulam ti kuarta para iti papelesmo. Ay, wen ania. O sige, kasaritak da nanang ken tatangko. Tatang, agabroadak. Siguradoka iti dayta a desisionmo, Arlene? Wen, Tatang. Ala, ta awagak ni uncle mo idiay abroad, ta agpatulongtayo. Sige, Tatang. Rugiak ngaruden ti agipagna iti papelesko inton bigat. Adtoy ti kuarta nga aramatem. Nagpaw-iten ni uncle mo idiay abroad. Agyamanak, Tatang. Ala, asikasuem ngaruden ti papelesmo. Bareng mapagasatanka. Kakaisuna nga adda mangtulong kenka. Wen, Tatang. Agbiaheakon no bigat, Nanang. Mapanak idiay Manila. Idiay ti ayan ti agency a pag-applyak para abroad. Ay, kasta aya. A ket nagpakadakan ken ni tatangmo? Wen, Nanang. Ammonan ti maipapan iti dayta. Ala, agan-annadka ngarud iti panagbiahem, anakko. Wen, Nanang. Ay, nasayaat met a no makaabroadka tapno maliklikam dagiti barkadam ditoy. Ipamaysam ketdi ti agtrabaho. Agurnongka para iti masakbayam. Ta ngay dimo met kayat ti ageskuela. Agtrabahoka ngaruden a. Wen, Nanang. Maymayat ditoy pagnaedanta, ta saandata a makita da nanang ken tatangmo ditoy. Awan makibiang kadata ditoy. Wen, Ronnie, ngem maikawaak. Saanko a kadua dagiti dadakkelko. Mairuamkanto. Wen met ketdi a. Ita, namayatan. Kabukbukodantan ti oras ken panawenta. Saandakan a babantayan dagiti dadakkelmo. Kasano no maibus ti kuartata? Ania ngay ti gastosenta? Ti pagbayadta iti abangta? Di, agsapulkanto iti trabahom. Ha? Ket sika ngay, saanka a sumapul iti trabahom? Agsapulakto. Ngem saan pay la nga ita, ta ni, awan pay moodko nga agtrabaho. Sika pay la ti makaammo nga agdiskarte para iti gastosenta. Wen? Ronnie. Ay, umayka man ketdi. Uy, no, nagpintaska talaga. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Ronnie. Apay nga itaka la nagawid, Arlene? Adu ti inaramidko idiay Manila, Nanang. Adu ti as-asikasuek para iti panagap-applyko. Ket apay ngarud nga ima-imaka a nagawid ngay? Ayan dagiti kawesmo? Imbatik pay laeng idiay Manila a, ta agsubliak met la no malem. Ania? Adda inabangak a pagigianak idiay. Naibusen ti kuartak. Isu nga umayak dumawat. Kasaritam ni tatangmo, ta isu ti pangipawpaw-itan ni uncle mo iti kuarta. Manon a bulan nga agap-applyka, dika pay la nalpas. Tatang, narigat ti proseso ti papelesko. Adu ti nasken nga asikasuek. Ania? Ay, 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 ay. Agasem nga ti kuarta a dawdawatem iti binulan. Saan a bale a, ta adu met ti kuarta ni Uncle. Dakkel sa ti sueldona idiay abroad. Wen, ngem adu ti paggasgastosanna ita, ta agpapaaramid iti balayna. Ay na, mano met la ti dawdawatek a kuarta ngay? Wen a, ngem kababain. Isu a tarimnam ti ag-apply tapno makabayadkanto ken uncle mo, a. Agsingsingiren aya? Saan. Masapul met nga ammom a taliawen ti utangmo a naimbag a nakem a, anakko. Ay, kababain. Wento kadi, Tatang. Adtoy ti kuartam. Agyamanak, Tatang. Sige, ta agbiaheak met laeng nga agpa-Manila. Nasayaat met ta adda nadiskitarmo a kuarta, babe. Ronnie, siak met la a kanayonen ti agdisdiskitar iti kuarta. Tumulongka koma met nga agdiskitar, a. Apay, naumakan? Ha? Ibagam no naumakan ta pumanawakon. Agawidakon idiay lugarmi. Saan koma met a kasta, a. Kanayonnak la a butbutngan. Kanayonmo nga ibaga dayta sina-sina. Saan met a dayta ti solusion iti parikutta. Dayta la ti ammok a solusion. Ken diak kayat ti madikdiktaran. Pampanunotek la ngamin. Kasanon no awanen ti maited ni angkelko a kuarta? Ken no maammoanda ti panagul-ulbodko kadagiti dadakkelko? Ket no sidirennak, ulitek manen a, nasaysayaat a sinaannak lattan. Ngem ti kasta a sidsidirennak, maawatam. Ronnie. Ha? Nana Mila? Kunakto pay ket a sika dayta, Arlene. Nabayagen a laslasinenka, ta kanayonka a makita dita paraangan toy pagab-abanganyo. Addaak dita bangir a balay. Apay nga addakayo dita, Nana? Dita ti pagtrabtrabahoak kas babaonen. Nabayagak ditan. Ngem agawidakon no bigat, ta nagpakadaakon iti amo. Ha? Isu nga immayak, ta kayatko a penken no talaga a sika dayta. Ket sika a talaga. Arlene, babe, asino dayta aya? Apay a dimo pastreken? Ha? No kasta, nakiasawakan. Ken apay nga addakayo ditoy ngay? Taga ditoy ti asawam? Kua, gayyemko ni Ronnie, Nana. Gayyemmo kunam, ngem babe met ti awagna kenka. Nana, pangaasiyo. Diyo koma ibagbaga kada nanang ken tatangko ti kaaddak ditoy. Ken diyo ibagbaga nga adda kaduak a lalaki ditoy. Ha? Binilinnak ni Arlene a diak ibagbaga kadakayo ti nakitak. Ngem makonsensiaak met, kaka. Isu nga imbagakon a. Naglukon daydiay a babai. Namnamaenmi man laengen ti umadanin a panag-abroadna. Ngem sabali gayam ti ar-aramidennan. Sige, kaka, mapanakon. Agyamanak, kaka. Hello, Tatang. Hello! Sadino ti ayanmo? Agawidkan. Mangibabainka. Ha? Pudno aya nga adda kaliblib-inmo dita? Kua, wen, Tatang. Ania? No kasta, saan a pudno nga agap-apply-ka para abroad? Saan, Tatang. Sorry. Agawidkan! Ania laengen ti sawen diay ulitegmo idiay abroad? Ay, agawidkan! Tatang. Masikogak, Ronnie. Pangaasim, sumapulka koman iti trabahom, ta mabainakon kadagiti dadakkelko. Sige, sige, sige. Ag-applyak nga ag-abroad. Ania? Panawannak? Panawannakami iti agbalin nga anakta? Kapilitan a kasta a, tapno makaurnongta a dagus. Sige ngarud, rugiakon ti agipagna iti papelesko. Dandanika nagpasngay. Ngem awan pay lat damagmo iti nobiom. Tatang. Ditay ammo no nakaabroaden wenno saan. Ta kasla met nagpukaw nga asuken. Nakasaritakon iti cellphone, Tatang. Sininaannakon. Ta adda kanon sabali nga ikallaysana. Ania? Ala, no dinan kayat ti agpakita, baybay-amon. Ania ngarud, talaga a kasta. Sinerrekmo dayta. Isu nga aklonem ti gasatmo. Nana. Dika agsangit. Kalpasan ti inaramidmo, ti pananglukom kadakami, aginsasangitka. Awanen! Amangan no sabali ti nagabroadanna. Baybay-amon. Total, responsable met laeng. Sadut nga agtrabaho. Anusam a ti kasta nagtungpalam. Ta isu met ti pinili. Isu a dika agsangit-sangit, Arlene, a. Sangoem ti nagbanagam. Pakawanendak koma, Tatang, Nanang. Wen, awatek ti kastoy a gasatko. Kabasolko met laeng ti amin. Pakawanendak koman. Biag ti tao. Sheila, ag-overtime ka kadi? Ibagbaga ngamin ni boss nga adda kano overtime ita. Saantayon nga ag-overtime. Ta nagkaritayo kada Manong Ray a sumabattayo idiay buffet. Kas pang-welcome dinner da daydiay kadatayo, isu a mapantayo. Ay, sige, ta kasaok ni boss, bareng palubosannatayo. Ay, nasayaat met no saantayo nga ag-overtime. Ta ni, mariknakon ti bannogko. Cheers! Para kadagiti kabarbaro a katrabahuantayo. Sapay koma, ta magun-odyo ti arapaapyo para iti pamiliayo ken para iti bagiyo. Cheers! Cheers! Manganyo, friends, pasensiakayo, medyo naladawak. Nagpaw-itak pay ngamin iti allowance di kakaisuna nga anakko. Awan problema. Ay, isu gayam ni Sheila. Isu met ni Meli, ni Ana, ken dagiti dadduma pay. Oh. Adda pay dita ni Maria, oh. Oh, hello. Siak met ni Nestor. Kamaudianan, ha? Naaddaantayo met laengen iti katrabahuan a napipintas. Saan a puro barako ti makitkita. Naangawka met gayam, Manong Nestor. Ala, inka ketdi mangala iti kanemon. Saan a ti la ibagbagam. Ken maysa, addan asawa ken nobio dagita. Ha? Ha? Asino ti kaduayo a simmangpet, Daddy? Dika natagari, anak. Wen, no ania ti makitam, dimo ibagbaga iti sabali. Ha? Isu ni nanam a karil, maturog ditoy balay. Ket dimo koma ibagbaga iti sabali nga adda pinaturogko a babai ditoy, wen? Daddy? Aniat sangsangitam, apo? Ibagam koma. Ni Daddy, Lola. Apay ni Dadim? Aniat inaramidna kenka? Adda ngamin insangpetna a babai idiay balay, ket matmaturog iti siled da Daddy ken Mami. Ania? Diak ammo no ibagak ken ni Maria nga anakta ti imbaga ti apokota, lakay. Ket ibagam a, no ilimedmo, kasla kunkonsintiemo diay manugangmo no kasta. Lakay. Nagpuskol ketdi ti panagrupropa daydiay a lalaki a. Di pay la sinaan diay anakta. Total, saanda met a nagkallaysa. Ay, amangan no ma-stress diay anakta idiay abroad, no maammoanna ti ar-aramiden ti asawana. Basta ibagam. No dimo kayat nga ibaga, siak ti mangibaga. Ken alaentan diay apokota idiay dagusda. Saan a nasayaat ti kasdiay a makitkitana nga ar-aramiden ti amana. Maria, nalpasmo kadin diay ipapaaramid ni boss kenka? Wen, umakarakto idiay bangir kalpasan ti pangaldaw. Talaga nga ipapa-rush ni boss, a. Nangngegko nga ibagbagana itay nga umay kano diay manager no bigat. Saan a bale, malpasko daydiay iti agmalem. Agpakadaakto, ta diak kayat ti ag-OT. Naurnong ti murengko, awanen usarek. Mabalin kadi a kaduaennak, Sheila? Ta diak pay unay ammo ti turturongek ditoy abroad. Naimbag no adda kaduak, ta naturedak. Ngem, adu pay met ti ar-aramidek. Malpasko siguro daydiay no ag-OT-ak. Ay, ala ngarud. Saan a bale, saanak met siguro a mapukaw. Ay, ni Mang Nestor. Isu ti sumungad. Mang Nestor! Umayka ditoyen! Makisangoka kadakami. Adda pay maysa a bakante a tugaw ditoy. Agyamanak, nagrigat ti agbirok iti bakante a tugaw. Nagadu ti tao. Wen ngarud a. Ay, adda kadi overtime-yo no malem? Awan OT-mi a lalaki ita. Ay, mabalin kadi a kaduam ni Maria? Mapan koma kano aggatang iti dadduma a kagawaanna. Ngem dina unay kabisado ti turturongenna ditoy. Kasta kadi? Una, kaduaak. Pambarak metten ti aggatang iti gamitko. Ala, agkitatanto ngarud kalpasan ti trabahotayo, Maria. Ay na, agyamanak unay, Manong Nestor. O sige, urayenkanto ngarud idiay gate inton malem, ha? Wow! Nagdakkel met daytoy supermarket nga immayanta, Manong Nestor. Nagadu a chocolates, vitamins, badbado, gadgets, ken gamit a pangkusina. Wen, pasig a US products dagitoy. Ditoykami nga aggatgatang kadagiti dadduma nga ikarkargami iti balikbayan box. O ania, nalpaska kadin? Agbayadkan, ta inta mangan. O sige, Manong. Inta ngarud agbayaden, ta uray siak ket mariknakon ti bisinko. Adtoy ti menu. Mangkitakan iti kayatmo a kanen. Ken dika madanagan, ta siak ti mangbayad. Ha? Ala, kababain met a, Manong. Siak la ngaruden ti nagkiddaw iti pabor. Siak pay ti ilibrem. Awan problema. Bassit la a banag dayta. Mang Nestor, sika laengen ti agorder. Ta diak pay kabisado dagitoy putaheda. Basta saan a diay nagasang ti para kaniak. Kasta kadi? O sige, ta innak ngaruden agorder. Agyamanak unay, Mang Nestor. Nabsogak. Ay, kasla diak kabaelan ti tumakder gapu iti bussogko. Nasayaat met ta nagustuam. Ditoykami ngamin a mangmangan. Basta no mapankami iti daytoy a lugar. Kasta kadi, Manong? Ay, mabiit laeng. Innak pay ag-CR. Urayenkanto lattan idiay ruar. O sige, ta innak met agbayad. Agkitatanton idiay ruar. Ne, ania't mapaspasamak ken ni Maria? Agsangsangit met. Sapay dududuakami a nagkuyog. Ania laengen ti pampanunoten dagiti makakita kadakami? Masitkak man. Oy, Maria, ania't mapaspasamak kenka? Apay nga agsangsangitka? Adda kadi nasakit iti bagim? Nagsakit, Mang Nestor. Ha? Ti awanan bain nga Arman. Nangyawid kano iti babai a masikog idiay balay. Impulong kaniak ti anakko. Ania? Ne, mabiit laeng. Umaw-awag ni boss. Sungbatak biit. Maria, umayka manganen. Awan ganasko a mangan, Sheila. Saanak a mabisin. Ay na, saanka koma a paapektaran iti inaramid ti asawam. Dimo papasan ti bagim. Agpatibkerka ketdi. Pannubok laeng dayta iti biagmo. Diak la ngamin matukod a panunoten no ania ti nagkurangak iti asawak. Awan met nagbasolak. Ngem no apay a naaramidna ti kasdiay kaniak. Apay a liniputannak? Saan a maikari kenka daydiay. Ngamin, nasingpetka. Saan a mapagtalkan daydiay a lalaki. Isu a lipatemon. Sheila. Ala, manganka ketdin. Dika agbisbisin, wen? Dimo baybay-an ti bagim, friend. Para iti kakaisuna nga anakmo. Sheila, kumusta ni Maria? Maasianak ngarud. Saan sa pay a makaturturog. Basta mariingak iti rabii, mangngegko ti saibekna. Pinaayabandak idiay office itay. Dinamagda no apay nga absent ni Maria. Imbagakon a ti pudno maipapan iti inaramid ni lakayna. Wen, Manong Nestor, maawatan met siguro ni Maria no imbagam ti pudno. Ta no saan, amangan no maawol, ket amangan no isu pay ti agbalin a rason a pangirilisanda kenkuana. Nanang, umayko koma alaen ti anakko. Ladingitek, ngem saan a kayat diay anakmi nga agsubli ni Mia iti sidongmo, Arman. Pasensiakan. Ngem nasakitan iti husto ti anakmi gapu iti ar-aramidem. Pakawanendak koma, Nanang. Saan a siak ti pagkiddawam iti pammakawan, no di ket diay anakmi. Ket ladingitek, Arman. Saanmi nga ited ti apokomi, agingga a di umannugot ni Maria nga anakmi. Talaga nga awan panagbaliw ni Arman. Sabali manen a babai di nakitak a kaduana idi kalman. Ania? Ay, naimbag la ketdin ta saanda a nagkasar iti anakda. Isuna laeng ta adda anakda. Kaasi ti apokota no agsina dagiti dadakkelna. Pagan-anom ngay ti kasdiay a manugang? Agbalinna a kalbario ti biag diay anakta no dina sinaan daydiay. Wen ngarud a. Isu a dimo palubosan diay apokota no umay alaen diay amana, baket. Ah, kumustakan, Maria? Nasayaat ta nakaumayka ditoy dinner party ti kompania. Tallo nga aldawen nga absent ka iti trabahotayo. Wen ngarud. Ay, nakapagpanunotakon. Ken limmang-an ti barukongko. Agyamanak kadagiti balakadyo. Awan aniamanna. Ay, wen gayam. Ur-urayennak ti boss. Adda iti table na, oh. Kasaonaka kano. Ala ngarud, friend. Ta innak pay idiay ayan da boss. Sigurado a ti maipapan iti panagabsentko iti tallo nga aldaw ti ibagana kaniak. O sige, Maria. Sige, kakadua. Rugiantayon ti mangan. Innak mangala iti karne a sidaentayo. Sige, sige. Mangalaka pay iti shrimp, Mang Nestor. Ta mapankami met mangala iti side dish ken salad. O sige, yanta ngay awan trabahotayo inton bigat. Uminumtayo ketdi. Uray ta sagpaminsan laeng. Basta, Manong Ray, a, siguradom laeng a kabaelam nga i-drive ti pagluganantayo. Ay na, dikay agdanag. Kontrolek ti aginum. Nag-chat ti team leader tayo. Isu kano ti mangitulod ken ni Maria. Ala, amangan no adda met dakes nga aramidenna iti gayyemtayo. Relax, Sheila. Nasingpet ti team leader tayo ken baro daydiay. Ania ngay ti ammotayo? Baka isun ti ka-forever ni Maria. Sabagay. Ngem kas gayyem, ikararagtayo ketdi a makabirok ni Maria iti napudno a lalaki a mangayat kenkuana. Maria, kaduaannak man idiay sauna. Manipud nag-winter, diak pay nagling-et a pulos. Wen a, friend, dayta la gayam. Uray ta Domingo ita. Ken maysa, awan ti aramidek. Da Ana ken Meli ngay, umayda kadi met? Saan. Ta mapanda kano maki-fellowship. Kalpasan ti saunata, mapantanto met makimisa. Eksakto. Adda ti pang 4 o'clock a misa idiay. O sige, friend. Nabayag metten a diak nakimismisa. Oh, adtoyen ti drinks mo, friend. Naibus kano ti lemonade. Isu nga anusantan a toy iced tea. Agyamanak, friend. Ay, wen gayam. Kumustakayo metten ken ni team leader? Ammo kadin dagiti nagannakmo nga addan kaayan-ayatmo ditoy? Wen, friend. Ammo payen di anakko, a. Imbagak payen diay planomi nga agawid idiay Pinas, sakbay nga agkasarkami ditoy. Nakadesisionka kadi a talagan, friend? Ammom metten, sabali ti kaugalianda ditoy. Wen, friend. Ken mariknak a napudno ti panagayat ni Anthony kaniak. Dika madanagan, ta nasingpet ken mannakaawat ti nobiok. Ket nakasagana a mangibilang iti anakko kas pudpudno nga anakna. Nasayaat ngarud a no kasta, friend. Ket ita pay laeng, kablaawankan. Ket sapay koma ta bendisionan ni Apo Dios ti relasionyo. Agyamanak manen, friend. Ket ammo kadin ni Arman nga addan sabali a nobiom? Diak ammo, friend, ta in-block-kon. Ken diak pulos kinasarsarita, manipud naammoak a nangisangpet iti sabali a babai idiay balay. Ngem kasanon ngay no agwala no agawidkayo? Naammoak ngamin a nagsinada kano met laeng idiay babaina. Ken impudno kano diay babai a saan nga isu ti ama ti sikogna. Awan mabalinna, ta saankami met a nagkasar. Ibagbagak idi nga agkasarkami, ngem dina kayat. Ay. Ket no kasapulan nga agkiddawkami iti proteksion ti pulis, aramidenmi, friend. Nanang, Tatang, ay, anakko, mailiwak unayen kadakayo. Kastakami met kenka, anakko. Wen, anak. Ken pagyamananmi ken ni Apo Dios, ta nakaawidka a sikakaradkad. Wen, Nanang. Ay, wen gayam, Tatang. Nanang, sumarunonto kano ni Anthony, ta adda pay inkamakamna nga aramiden a trabahona. Mapankonto sabten idiay airport inton bigat. Sige, anak. Ken wen gayam, kayatnaka kano a makasarita ni Arman. Sige, Tatang. Kasaritak ni Arman iti maudi a gundaway. Mami, sapay koma ta mapakawanmo ni Daddy. Saankon a kiddawen nga agsinnubliankayo. Ti napateg, mapakawanmo. Ngamin, no agsublika idiay abroad, makiasawakan, addanton sabali a pamiliam. Ngem siak a mabati ditoy Pilipinas, ni Daddy laengen ti kapamiliak. Sorry, anak. Ta kastoy ti nagtungpalan ti pamiliatayo. Sapay koma ta maawatannak. Dika madanagan. Alaenkanto idiay abroad, anakko. Basta sayaatem ti panagadalmo, wen? Wen, Mami. Naimbag nga orasyo, Tatang. Adda kadi ni Maria? Adda. Itay pay nga ur-urayennaka. Ala, sumrekka, barok. Agyamanak, Tatang. Kumustakan, Arman? Nupay nasakit ti inaramidmo kaniak, saan a masapul nga agsuppiatta. Pagsaritaanta iti nasayaat daytoy. No ania ti rumbeng nga aramidenta para iti anakta. Maria, talaga kadi a napukawen ti panagayatmo kaniak? Dinak kadin maawat nga asawam? Pangaasim koma, ikkannak iti gundawayko a mangipakita iti panagbalbaliwko. Ikarik, sika laeng ti ayatek. Saanakon nga agbabai. Promise, Maria. Nakapagdesisionakon, Arman. Ket saanen nga agbaliw ti pangngeddengko. No kayatmo, agkasartan iti kabiitan a panawen. Basta agsublika kaniak. Sumangpet inton bigat ti nobiok manipud abroad. Umayna kiddawen ti pammalubos da Tatang ken Nanang, ta ikasarnakon iti sumaruno a bulan. Isu a sapay koma ta maaklonmo dayta. Pakawanennak koma. Pangaasim, saanmo nga aramiden ti kastoy kaniak. Aklonek a nagbasolak. Diak nalabanan ti sulisog. Ngem pangaasim koma, awatennak koma manen. Kasano payen ti anakta? Napakawankan, Arman. Ngem kas iti kinunak, nakapangngeddengakon. No maipapan ken ni Mia, dika madanagan. Ta siakon ti makaammo kenkuana. No kayatna, sumurot idiay abroad, ta mabalinko met nga ikuyog. Ngem no kayatna met ditoy Pilipinas, agyan latta iti sidong da Nanang ken Tatang. Mabalinmo met latta a sarungkaran no kayatmo. Ngem dimo mabalin a yawid no awan pammalubosko. Ania? Ken pangngaasim, no makasapulkanto manen iti babai a mangayat kenka, ayatem koma iti napudno. Ken kangrunaan ti amin, ikasarmo. Saan nga ay-ayam ni ayat, Arman. Ta narigat ti makarma. Laglagipem koma dayta. Biag ti tao. Hi, friend! Bea, friend! Ala, imbag man ta nagawidka. Sumrekka. Thank you. Ala, pimmintaska, ah. Ah, talaga? Ay, thank you manen. Ay, wen, adda kaduak a simmangpet sika. Asino? Ni Jude. Adda idiay balay. Diakon inkuyog ta nabannog iti biahe. Asino daydiay a Jude? Nobiok. Maysa a pulis. Professional ti nobiok. Ha? Agsusueldo iti binulan. Isu nga uray saanak nga agtrabaho ket ayos laeng. Ngamin, agsusueldo iti binulan ti nobiok. Bea. Isu a sika, tay professional met ti sapulem, friend. Saan a gapu ta guapo ket aklonem met ti nadagus. Nga uray awan met trabahona. Praktikal ti biag itan, friend. Bea, inyaganka iti langka. Naluomen day. Ha? Yadayo man dayta a prutas, Alice. Ha? Apay, di met paboritom daytoy idi? Diak kayat ti angotna. Ibellengmo dayta. Ha? Pasensiakan a ngem aginawak ngamin. Adu ti diak kayat nga angot. Agsakit ti rusokko. Ha? No kasta, masikogkan? Ket congratulations, ah, friend. Agyamanak, Alice. Ania't imbaga ti nobiom ngay idi naammoanna a masikogkan? Siempre, naragsakan. Di saankan nga agsubli nga agtrabaho idiay siudad? Saanen. Dinakon palubosan ti nobiok nga agtrabaho. Agkasarkayo kadin? Wen a, ngem no next year pay. Makumikom ngamin ti nobiok iti trabahona. Ah, kasta kadi? Ket sika, kumustakayo metten ken ni Mark? Adda kadi metten napasamak iti nagbaetanyo? Masikogka kadi metten? Ni, advance la unay ti panunotmo, friend. Awan pay napasamak iti nagbaetanmi. Ania? Ay na, kundi emmaka met. Ay, ngem, ania ngay ti masakbayam no isu ti pakiasawaam? Ket awan met natalged a trabahona. Makikons-construction la gayam. Kua? Ay na, mairamramankanto la ketdi nga agrigat, friend. Naimbag kaniak ta professional diay pakiasawaakto. Sika ti pakaasiak, friend. Ngamin, construction worker laeng diay nobiom. Diay kas iti boyfriend-ko, a. Professional. Ken natalged pay ti trabahona. Agkasartan, Alice. Sika ti makaammo. Total, nahustuanta metten iti tawen. Kayatko nga ikasar, ta mangbukeltan iti pamiliata. Uray siak, kayatko metten ti makikallaysa kenka. Ngamin, kayatka unay nga agbalin nga asawak, ken ama dagiti agbalinto nga annakta. Agyamanak, ha? Kastaak met kenka. Ay-ayatenka unay. Ay-ayatenka met, Mark. Kablaawanka, friend. Ngem, naimbag man, ta adda ginastos ni Mark a nangikasar kenka. Ket agcons-construction laeng. Ah? Ay, kua. Mano met lat sueldona iti daydiay ngay? Nagtitinnulonganda nga agkakabagian, Bea. Timmulong pay ni Uncle Pido nga ulitegna. Ay, piman met a Mark. Ngem no siakto ti agkasar, ay sus, bongga. Saan la a simple, friend. Ah, o di mayat, friend. Naimbag kenka, a, ta dakkel sa ti sueldo diay nobio. Wen, a. Kaanokayo ngarud nga agkasar ngay? Dakkelen ta sikogmo. Mabiiten, friend. Isaganaanmi ngamin a naimbag. Tapno ingrande ti kasarmi. Bongga! Ay, kaasi met ti gayyemko, nanang. Apay aya, Bea? Wen a, ta mangurkuranges met ti nakiasawaanna. Saan a baknang. Ania? Pagkunaam met? Ay, kasano? Construction worker ti nakiasawaanna. Ay na, sigurado. Agrigatto ni Alice iti sidong daydiay a lalaki. Dimo lalaengen dagita a trabaho, anakko. Ta disente dagita a trabaho. Ken uray man saan a baknang ti asawana, basta nagaget la ketdi nga agtrabaho. Awan lat ammokon. Ay, naimbag la ketdin a ta professional diay nagbalin a nobiok. Ket kaano ngarud nga ikasarnaka ti nobiom? Masikogkan. Inton umay a tawen, nanang. Ken masdaawak. Apay a sagpaminsan nga umay ti nobiom ditoy pagab-abangam, anakko? Sagpaminsan la ngaruden, tengnga ti rabii pay. Saan pay nga agpaut ditoy. 3 orasnan sa la ditoy balay. Kalpasanna, pumanaw a dagusen. Ay, ket gagangayna a, ta makumikom ngarud iti trabahona. Pangrabii ngamin no dadduma, nanang. Mark, Alice, ita ta agasawakayon, nasaysayaat no adda kabukbukodanyo a balay. Ah, Uncle, awan pay met pagbalaymi. Itedkon ti balayko idiay Isabela, ta awan met la agnanaed idiay. Dakayon ti mangtawid iti daydiay, ta awan ket ngarud asawa ken anakko. Sisiakon nga agbibiag. Agawidkayo idiay, ta agmula-mulakayo. Wenno agtarakenkayo iti dingwen no isu. Ha? Ay na, agyamankami, Uncle. Agyamankami, Uncle. Mala, agsingsingpetkayo, a? Agbinnadangkayo iti rigat ken gin-awa. Sapay koma ta agnanayonto ti kinaragsakyo, annakko. Agyamankami, Uncle. Nalawan sa unay ti ar-aramidem a kulongan ti baboy, Mark. Wen, baket. Ta nayonantanto ti alaenta a burias. Alla, kaalaanta ngata ti agtaraken iti baboy, lakay. Saantanto ngata a malugi. Awan kastay padasenta, baket. Ammom, marikriknak a napintas ti agtaraken iti baboy ditoy, ta adu ti danum. Isu a dika madanagan, baket. Saanta a malugi. Basta giddananta iti kararag. Ta ammok nga addanto latta kaasi ni Apo Dios kadata. Sapaek ti mapan idiay talon, ta innak dalusan dagiti mulak a nateng, baket. Sige, ta siakton ti mangpakan kadagiti tarakenta a manok ken baboy. Ala ngarud. Anusam pay laeng, a? Wen, aginnanusta, lakay. Agtinnulongta para iti napintas a masakbayanto dagiti annakta. Asino diay kinasaritam iti cellphone, lakay? Diay kasinsinko, baket. Natay kano ni Uncle Pidong. Ania? Ania't impatayna? Naatake kano. Ania? Ay, kaasi met ni Uncle Pidong. Sapay nakasingsingpet. Wen ngarud. Ngem ania ngay, no idiay laengen ti nagpatinggaan ti biagna? Awan mabalintayo. Mapantay makilamay, baket. Sapaentayo ti agbiahe inton bigat. Mark, kaanakan, tangay sika ti kadkadua idi ni uncle mo a Pidong. Sika ngarud metten ti mangtawid ditoy balayna ditoy siudad. Aywanam toy balayna, wen. Naimbag la a pakidagdagusanmi no kasdiay nga agpasiarkami ditoy. Agyamanak, Auntie. Nagsasaritaanmin nga agkakabsat dayta. Ket napagnunummoanmi a sika ti mangtawid ditoy balayna. Total, addan kabukbukodanmi a balay. Ken maasiankami kenka ta ulilakan a demmang. Isu a sikan ti mangtawid iti daytoy. Sige, Auntie. Ket agyamanak manen. Saanmi nga ugali ti agag-agum ta madi ti kasta. Lallakay ken babbaketkamin a kakabsat daydi uncle-yo. Saanmi a maitugot dagita inton mataykami. Isu a sikan ti mangtawid ditoy balay daydi kabagismi, Mark. Agyamanak a talaga, Auntie. Inton makalakota iti tarakenta a baboy ken dagiti itlog ti manokta, patarimaantanto ti balay nga impatawid kaniak ni Uncle idiay siudad. Ha? Apay, idiaytayo kadin nga agnaed, Mark? Saan. Ipatarimaanta laeng. Ta ipaabangta. Ania? Napintas a negosio ti kasta idiay siudad. Papintasenta. Ngem mangilasinta met iti kuarto a pagturturogantayo no agpasiartayo idiay. Ket adda kenka dayta, lakay? Sayang ngamin dagiti mulak ditoy napanawantayo. Ken biroken ti bagik ti trabaho iti daga. Isu a papintasenta ti balaytayo idiay siudad. Ta paabanganta, baket. Ngem ipakadamto pay kada antim a, amangan no dida kayat a paabangam daydiay. Wen, siakto ti makaammo a makisarita kadakuada. Awan problema iti dayta, Mark. Aramidenyo ti ammoyo a pagsayaatanyo. Kukuayon daydiay, isu nga awanen pakibianganmi no ania ti planom iti daydiay a balay. Agyamanak ngarud, Auntie. Basta dimo koma ilaklako a no adda pannakabalinna, kaanakan. Ta pakalaglagipantayo iti daydi uncle-yo daydiay. Wen, Auntie. Saanto a mapasamak dayta. Napateg daydi Uncle Pidong kaniak. Isu a napateg met amin a napanawanna. Ala ngarud. Adda la ket pagpatarimaanmo. Sige, makaammokan. Nasayaat ketdi dayta a napanunotmo. Nalakotan dagiti tarakenta, lakay. Wen, baket. Isu a parugiantan nga ipatarimaan diay balayta idiay siudad. Ngem, mangalata manen iti sabali a taraknenta. Tapno addanto manen ilakotayo. Sige, Mark. Uray in-inutenta a patarimaan ti balay. Ti napateg, malpas. Wen, patiek nga adda kaasi ti Dios, baket. Kasla kaano laeng idi matartarimaan toy balayta. Ita, nalpasen. Mabalinen a maipaabang, lakay. Wen ngarud. Uray nangina ti abang ditoy, sigurado nga adu ti mayat nga agabang, ta asideg iti sentro. Wen a, walking distance ko naman. Ala, agrubbuatta ngaruden, baket. Ta agawidta manen idiay probinsia. Ta inta kitaen dagiti annakta. Inta pay gumatang iti yawidta idiay probinsia, Mark. Wen, baket. Alice! Ha? Ni Bea daydiay, a. Ay na! Ay, long time no see, a. Wen ngarud, imbag ta nakitanakami. Ay na, dandani saankayo a mabigbig, ta nagngingisitkayo metten. Ha? Apay a ngingisitkayo metten? Apay, ania trabahoyo a dua idiay probinsia? Agisursursurkayo iti nateng a lakoyo? Main-initankayo? Gagangayna, Bea, ta kapudotan diay ayanmi. Wen a ngem ay na, madlaw met a kakaasikayon. Madlaw nga agrigrigatkayo iti kasta a langayo. Ha? Ket no ania't panagkitam kadakami, isun a. Sika ngay, kumustakan? Masikogka met manen. Wen a, maikatlonton nga anakko daytoy. Ha? Nagkasarkayon iti nobiom? Kua, inton umay a tawenen. Ah, kasta kadi? Ayabandakaminto ngarud, a. Ay, ket wen a, umaykayto. Nanang. Alla, apay a kasta ta rupam? Nagadu ti kammuolmo, anakko. Impagat-pagatnak ti asawa ni Edgar, nanang. Ania? No kasta, adda asawa diay nobiom? Adda. Kunakto pay ket, husto ti nabayagen nga atapko. Nakadkadlaw ngamin nga adda asawa daydiay. Ta apay a dinaka ipasiar idiay balayda? Ken kanayonna nga itantan ti kasaryo. Kasanokamin kadagiti annakko? Ay, ala ket awatem ti gasatmo, anakko. Ania ngay ket adda ditan? Basta suportaranna a dagiti annakyo, ta ne, awan met namnamaem a pangalaan iti pangsuportarmo kadagiti annakmo. Nanang, kuartayo man. Nay, pangalaak ngay iti kuartak. Ket nagbassit met ti mapaglaklakuak iti sampagita idiay sango ti simbaan. Ay, sapay awanen gatas ni baby. Diay amada ngay, awagam a, ta dumawatka iti suporta. Awanen ti maitedna a kuarta ta nakabaluden, nanang. Ania? Apay a nabalud? Indarum ti asawana a ta agrurutap ti babaina. Ania? Ay, problemak pay ti pagabangtayo ditoy dagustayo. Awan pagbayadtayon. Ta ni awan metten maited ti ama dagiti annakko. Ket kasano ngaruden, anakko? Agawidtayon a idiay probinsia. Agpasiudadtayonton bigat, ta bakasion dagiti ubbing, baket. Sige, ta ipasiarta dagiti annakta. Ngem ditay mabalin nga agbayag idiay siudad a. Ta awan mangasikaso kadagiti tarakentay ditoy, ken dagiti mulak. O sige, lakay. Adtoy ti abang ti balay, baket. Nagbayaden ti agab-abang. Idulinmon a, lakay. Sika lattan, ta sika ngarud ti paraiggem iti kuartatayo, baket. Alaman laengen. Ala. Agrubbuatkayon kadagiti annakta. Intay man agpasiar idiay plasa. Tarong, tarongyo dita. 30 laengen ti maysa a Agurayka. Mabigbigko diay aglaklako iti tarong iti sidewalk, a. Tarongyo. Ha? Ni Bea met daydiay. Asitganta, lakay. Ala, agorderka iti kayatmo a kanen, Bea. Kua, awan pagbayadko, Alice. Dakamin ti agbayad. Dika madanagan, Bea. Agyamanak. Nalibre ti pangaldawak ita. Ayan dagiti annakmo? Ay, addada idiay probinsia. Ni Nanang ti mangaw-awir kadakuada, Alice. Ah, kasta kadi. Masapul met ngamin a manggedak babaen ti panaglaklakok iti sidewalk. Pasaray ti liwendakami, isu a masapul nga agbalinkami nga alerto. Ha? Siak la ngamin a mangsupsuporta kadagiti annakko. Ayan ti asawam ngay? Nagkasarkayo kadin? Ay, awanen. Nabayagen a nabalud gapu iti kinababaerona, Alice. Ken dinak naikasar, ta adda sigud a pamiliana. Ania? Ania? Isu a kablaawanka, Alice. Ngamin, nagasatka iti nagbalin nga asawam. Nakatumpongka iti baro ken nagaget nga asawa. Ket ita, napintasen ti biagyo. Dayta met ti pagyamyamanak unay iti Dios, Bea. Ngamin, inikkannak iti responsable nga asawa ken ama dagiti annakko. Banag a pangap-apalak ita kenka. Mababainak ngarud. Ngamin, ti nagtagibassitko ti asawam idi. Isu a, sorry, Mark. Awan aniamanna kaniak daydiay, Bea. Mababainak a talaga kadakayo. Biag ti tao. Addaakon ditoy siled ni Mama. Naimas ti turogna. Nasiputak ti nangidulinanna iti lakasa a naglaon iti adu nga alahasna. No maalak daydiay, dakkel la ketdi a kuarta. Dinak nasiputan ni Mama ta madlaw a nakaturog. Ken maysa, agkakapsuten. Sadino pay koma ti turongna ngay, no di ken patay? Santo siakto met laeng ti pangipatawidanna iti sanikua a mabatina. Ania koma ti dakes iti aramidek ngay? Un-unaak laeng met. Oh, diaskinto met ngamin daydiay a kumparek. No dinak impan idiay kasino, saan koma a dakkel ti naabak kaniak. Ne, Sir Saldi, ania't kukuenyo dita closet ni mamayo? Awanen bibiangmo. Agulimekka no kayatmo a nasayaatka kaniak. Amangan no siak ti ungtan ni Ma'am dita, sir. Sa pay dina kayat nga adda sumrek ditoy kuartona, malaksid kaniak. Agulimekka, kunak. Oh. Oh, adda ita. Nakitakon toy lakasa ni Mama. Talaga gayam a nagadu ti iduldulin ni Mama a gamengna ditoy. Oy, sika a babaonen. Agulimekka laeng, ha? Dinak ipulpulong ken ni Mama. Naawatam? Ne, nakaringkayo met gayamen, Mama. Bambantayak toy babaonen, ta sipsiputanna ti lakasayo. Alla, saan a pudno dayta, sir. Agpayso met. Aglibakka pay laeng. Ditakay man laengen. Saan a pudno ti imbaga ni Sir Saldi, ma'am. Dika madanagan, ta ammokon ti ugali ti anakko. Saan la a namnaminsan a tinakawannak daydiay nga anakko. Nasiputak ngamin ti iseserrekna ditoy siledyo, ma'am. Isu a sinurotko. Agyamanak, Betty. Dika madanagan, ta diak basta mamati iti ibaga ni Saldi. Ta am-ammokan, nasingpetka. Ma'am Ditas. Ay, dina ammo ti agimanehar iti negosio daydiay nga anakko. Kasanonto laengen ti biagda no awanakon? No apay met ngamin a kasdiay ti ugali ni Sir Saldi, ma'am. Saan a mapagtalkan no maipapan iti kuarta. Pudno dayta. Iti kinabayagmon nga agserserbi kadakami. Ammomon no ania ti galad ti anakko. No ania ti kayatna, isu lattan. Wen ngarud, ma'am. Marikriknak, Betty. Saanakon nga agbayag ditoy rabaw ti daga. Ma'am, dikay koma agsao iti kasta. Agbiagkayo pay iti napaut. Ditay met magawidan no aniaman ti pagpatinggaan ti biagtayo, Betty. Ngem sakbay nga ipulangko ti biagko, adda koma kiddawek kenka. Ania dayta, ma'am? Alaem ti lakasa a nabayagen nga iduldulinko. Diak kayat a ni Saldi ti pangibatiak iti daydiay. Ta sigurado nga isugalna laeng. Ha? Diak pay met mabalin nga italek ken ni Lawrence nga apokok, ta ubing pay. Kabaelan pay laeng ni Saldi nga uto-utoen diay anakna. Isu a sikan ti pangibilinak iti daydiay, Betty. Ma'am, mabutengak. Dika agdanag. Sakbay a maammoan ni Saldi ti amin, nasken a makapanawkan ditoy. Ania? No kasta, saankan nga agsubli iti ayan ti trabahom, Betty? Saanen, Nana Ising. Ket pumanawtayon ditoy pagab-abangantayo ditoy siudad. Nay, apay ngay? Basta pumanawtayon, Nana. Ay, wen, adtoy gayam ti kuartayo. Nay, apay manen daytoy a kuarta? Kunak met a dinak sueldoan a mangkadkadua iti anakmo. Ta libre met ti kankanek ditoy. Ta gatangem met amin a kasapulanmi. Kas pagyamanko iti kinasayaatmo kadakami iti anakko, Nana. Naimbag la ketdin a, ta addaka a mangkadkadua iti bulsek nga anakko. Ay, siak ketdi ti agyaman, ta naam-ammokayo. Ket adda libre a pagyanak. Ammom met nga agkatangkatangak idi ta awan ket ngarud kabagiak ditoy. Talaga a kasta, Nana. Agtitinnulongtayo, agingga't kabaelantayo. Sabali manen a lugar ti ayantayo, Nanang. Namin-adutayon nga immakar iti pagnaedan. Pasensiakan, anakko. Anusanta pay ti kastoy a situasionta. Wen a, Nanang. Uray koma no saanak a bulsek, tapno makasapulak met iti trabaho ditoy. Ngem kastoy met ngamin ti kasasaadko. Ala, dimon panunoten dayta. Agingga't kabaelan ken napigsaak pay. Saanka a baybay-an, Jasmine, anakko. Apay a kasta ti langayo, Papa? Ni attorney kadi diay naggapu ditoy balay? Wen, Lawrence. Ket ania't kinunana ngay? Apay a kasla makaung-ungetkayo met? Isu met la gayam a diak makita diay la kasa daydi lolam ditoy balay. Daydiay met gayam a Betty a babaonen ti nangitalkanna iti daydiay. Sika kano ti nangipatawidanna iti daydiay. Ket apay ngarud a makaungetkayo ngay no para met gayam kaniak daydiay, Papa? Ket ammom ngarud no mapagtalkan daydiay a babaonen? No naammoak la a nasapsapa, diak impalubos ti kasdiay nga inaramid daydi lolam. Dakdakkel ketdin ti panagtalekna iti daydiay a babaonen ngem siak nga anakna. Nasken a mabirokanta daydiay a Betty. Amangan met no inlakonan dagiti alahas. Sa pay milyones kano ti balor dagidiay nga alahas. Papa, isasapulenta daydiay a babaonen. Bawienta ti innalana nga alahas. Jasmine, anakko, yegannak man iti danum ditoy. Mabiit laeng, Nanang. Ala, inayadem laeng. Dika agdardaras, anakko. Adtoyen ti danumyo, Nanang. Kumarkaron sa met ta uyekyon. Diyo met ngamin kayat ti agpaospital tapno ammotayo koma no ania nga agas ti inumenyo. Ay, ayan ni nanam nga Ising, anakko? Napan manen nagbirok iti bulbulong a mayanger nga inumenyo a. Naimbag la ketdin ta adda kadkaduata ni Nana Ising. Ken adu ti bulbulong a mabalin nga inumen ditoy kabakiran. Sulsulinek sa met daytoy. Pasig nga uni ti tumatayab ti mangmangngegko. Saan a kas idiay siudad a naggapuantayo a pasig nga ungor ti lugan ti mangmangngeg. Apay, dimo kadi kayat ditoy nagakaranta a lugar, anakko? Ket kayatko lattan a, Nanang. Ngem sapay koma ta maudin daytoy a panagakartayo. Namin-anotayo ngaminen nga immakar iti pagnaedan. A kasla ketdin adda ilemlemmengantayo. Ha? Ala, ala. Inka kitaen ni nanam nga Ising. Simmangpet san. Naikalikon ditoy abay ti puon ti akasia tay lakasan ni Ma'am Ditas. Saan a mapukaw ti panagkebbakebba ti barukongko tunggal makitkitak daydiay iti uneg ti balay. Kasla adda panagbabawik a nangawat iti daydiay, ta awan talged ti panagbiagmi iti anakko. No mabalin la koma nga isublik lattan, ngem makonsensiaak met, ta nagkariak ken ni Ma'am Ditas. Ni Lawrence laeng ti nasken a pangyawatak iti daydiay. Nanang! Ha? Addaak ditoy sirok ti mangga, anakko. Dikan umay ditoy, ta ni sumipngeten. Kaaw-awag laeng tay tao a dinutokak a mangpaliiw iti sigud a nagnaedan da Nana Betty. Ket adda kano nakaibaga no sadino ti naudi nga immakaranda. Naimbag laengen ta siak ti immuna nga inawaganda, saan ket a ni Papa. Ti nasayaat, mapanak iti imbagada a lugar. Ket sapay koma ta makitakon ti sapsapulek. Nasken a maunaak ni Papa. Narigaten. Amangan no ania pay ti aramidenna ken ni Nana Betty. Dagiti inutil. Ha? Ne, apayen, Papa? Agpupungtotkay manen. Inaldaw latta a kastakayo. Kasano met ngamin, maymaysa a tao, ngem dida pay mabirukan. Sayang laeng dagiti imbaybayadko kadakuada. Awan pay serserbida. Maysa met daydiay a babai. Talaga nga ammona ti inar-aramidna. Ngem uray sadino pay ti paglemmenganna, talaga a sapulek. Agkalmakay koma laeng, Papa. Kasano nga agkalmaak ket agkakanat ti problema a dumdumteng? Nagserra manen tay maysa a negosiotayo. Ginuyod ti bangko. Nasken a mabirukantan daydiay a babai, sakbay a malugi amin a negosiotayo. Dakkel a tulong daydiay a lahas daydi lolam. Milyones ti balor daydiay. Papa, madi ngamin ti wagasyo a mangimanmanehar iti dadduma a negosiotayo. Isu nga in-inut a nagserra. Dinak man isuro. Maysaka met. Unay ni Papa. Gapu iti kinagamrudna, in-inut met a mapukaw ti amin nga adda kenkuana. Agbatika ditoy, anakko, a? Ta mapanko tulongan ni nanam nga Ising nga agala iti kayo dita ig-igid. Nasken nga adu ti abastotayo a pagsungrod, ta no kastoy a matutudo, ket saantayo a marigatan. Wen, Nanang. No mabisinka, umunaka lattan a mangan. Dinakamin urayen ta amangan no mabayagankami. Wen, Nanang. Didak pakadanagan. Kabaelakon ti bagik. Dakayo ketdi a ken ni Nana Ising ti agannad iti papananyo. Wen, anakko. Ala, mapankamin tapno makaawidkami met la a dagus. Nakapanawen da Nanang. Nakarikep metten ti kalkalapawmi. Agmaymaysaak manen. Kastoy lattan a kanayon. Pasig nga uni ti billi ti mangmangngegko. Malaksid ken ni Nana Ising ken Nanang, awanen ti sabali a makasarsaritak ditoy. Maawatak met ketdi a, ta addakami met ngarud iti sulsulinek a lugar. Ay, kaano ngata a mangngegko manen ti uni dagiti agduduma a lugan? Ni, kasla adda arimpadek a mangngegko dita ruar a. Imposible a ni Nanang dayta, ket kapampanawna la unay. Adda ngata nalipatanna? Apo! Ha? Apo! Ala! Asino ngata dayta? Asinokayo kadi? Ditoy kadi ti pagnanaedan ni Nana Betty a Lumpinig? Ha? Wen. Ngem, apay a birbirukenyo ni nanangko? Awan ni nanangko ita ditoy balay. Mabalin kadi nga urayekon ni nanangmo? Ngem agmaymaysaak laeng ditoy. Awan kaduak. Dika agdanag. Awan dakes a panggepko. Adda la napateg nga ibagak ken ni Nana Betty. Ha? Sige. Umunegkayo ngarud. Nana Ising, kartinganta ti magna, nasken a makaawidtan. Wen kadi, ala umunaka. Dinakon urayen ta nakarkaro a mabayaganta. No apay met ngamin a dimo insurot ni Jasmine, kaasi met a nabati idiay kalkalapaw. Agtibtibbayoak, Nana. Diak maawatan ti marikriknak. Ay na, dika ngamin agdandanag unay a. Ala, ala, agawaanta ngarud ti magnan. Ha? Lawrence? Nana Betty, agyamanak ta nabirukankayo met laeng. Kasano a naammoam ti kaaddami ditoy? Kinapudnona, adda dinutokak a mangbirok kadakayo, ket naibagada daytoy a lugar, isu a kinuyogko idan. Ayabam dagiti kakaduam a pastrekem ida ditoy. Saanen, ta pumanawkami met la a dagus, Nana. Ta uray ni Papa, sapsapulennakayo. Ania? Inka gumaak ti nangsapul kadakayo tapno maunaak ni Papa. Sika ti nakaisangratan daytoy a la casa, Barok. Para kenka a talaga daytoy, isu a sinalsaluadak. Ket sapay la koma, ta no aniaman ti linaon dayta a la casa, ket maaramat iti nasayaat, Barok, a kas iti pagayatan daydi lolam. Nana. Ala, nasken a makapanawkan, sakbay a sumipnget. Amangan no dimon masurotan ti dalanyo. Mapankami ngaruden, Nana. Ay wen, awatenyo daytoy a kuarta, o. Tulongko kadakayo. Ay na, saanen, Barok. Alan, Nana. Alaenyon, ket agsubliakto manen. Adda kadi mabalin a pangkontakak kadakayo? Kas makitam met, awan kuryente ditoy ayanmi, Barok. Ibatik lattan ti numberko. Ket no kasapulanyo ti tulong, awagandak laeng. Ha? Ay, ala a. Agyamanak, Barok. Ita ta awanen ditoy ti la casa, kasla naparutanak iti siit ditoy barukongko, anakko. Nanang, mabalintayo met siguron ti agsubli idiay siudad. Ta awanen ti ilemlemmengantayo. Naumaka kadin ditoy, anakko? Saan met ketdi. Kailiwko ngamin ti agnaed idiay siudad. Adu ti mangngeg a lugan, ken adu ti makapulapolko a tattao. Dika agdanag, anakko. Agsublitayonto met laeng idiay siudad. Betty, addaka? Ha? Adda tao. Ay, mabiit laeng ta siripek iti bassit nga abut ti tao. Ha? Ni Sir Saldi nga ama ni Lawrence. Betty! Nanang! Kunak no agulimeken ti biagta, ngem saan pay met gayam. Ammok nga addaka dita unay. Isu a rummuarka, no dimo kayat nga urameg ti nagbassit a balaymo. Jasmine, anak, rummuarkan. Magnaka iti kusina, ket ayabam ni Nana Ising. Sumarunoak a rummuar. Ngem, kasanokayon ngay? Amangan no pagaramidandakayo iti dakes. Betty! Dinak pakadanagan, anakko. Ala, rummuarkan. Ayabam ni Nana Ising. Sir Saldi. Rummuarka met la gayam. Kunak no urayem pay la nga uramek ti balayyo. Ammok nga ammomon ti gagarak. Iruarmo ti la casa nga intaraymo no dimo kayat ti madaksan. Awanen kaniak tay la casa, sir. Intedkon ken ni Lawrence nga anakmo, ta naggapu ditoy. Ania? O, apay nga intedmo? Ket para kaniak daydiay? Saan a para kenka, sir. Ta ni Lawrence ti imbaga daydi Ma'am Ditas a pangtedak iti daydiay. Kasta gayam, ha? Kas gunggonam a nangaramid iti dayta, uramek toy nagbassit a balaymo. Ania? Ay, saan a, sir. Maasika koma met. Awan pagnaedanmin a no uramem. Awanen ti maaramidam. Dayta ti ganabem iti inaramidmo. Awanen, inuramen ni Sir Saldi ti kalkalapawtayo, Nanay Sing. Jasmine, anakko. Sadino ngayen ti pagnaedantayo, Nanang? Mala, dikayo unay agladladingit, Betty. Jasmine, umaykayo ketdi ta tulongandak nga agkarpintero. Mairemedio ti amin, isu a dikay madandanagan. Kabaelantayo daytoy. Dikay agladladingit tapno saankayo a ma-stress. Papa, adda kadi ibagayo? Apay a simrekkayo ditoy siledko? Traidorka, Lawrence. Ne, apay a kasta metten ti ibagbagayo, Papa? Adda met gayamen kenka ti La Casa daydi Mama. Ha? Nakaammoanyo ti dayta? Nasarakakon ti ayan ni Betty, ket isu ti nangibaga nga adda kanon kenka ti La Casa. Ala, itedmo kaniak daydiay. Siak ti nakaisangratan daydiay a kinabaknang ni Mama. Papa, in-inuten a maib-ibus ti kinabaknangtayo gapu iti kinasugadoryo. Sigurado nga isugalyo manen daydiay. Agulimekka! Itedmo kaniak wenno saan? Ha? Papa, anakdak, kabaelandak kadi a patayen? Nabaelakto pay ti nangsabidong iti daydi lolam. Sikanto la ketdin nga amponko laeng. Ha? Wen, amponka laeng. Ket amponnak met daydi lolam. Isu a saankayo a kabkabagian. Isu nga ayos laeng no gudasek ti biagyo. Papa! Ala, Lawrence, itedmon ti kidkiddawek tapno nasayaatka kaniak. Darasem! Maulawak. Papa? Papa! Papa, unayen daytoy a nagbambanagam. Kellaat metten ti ipapanawmo. Ipatpategka latta nga uray kasdiay ti inaramidmo, Papa. Ammok a nakullaapan laeng ti panunotmo gapu iti sileng ti pirak. O, Diosko, pakawanem koma ti amak kadagiti nagbasbasolanna. Ha? Apay nga immayka manen ditoy kabakiran, Lawrence, barok? Nana, ayan tay sigud a balayyon ngay? Sako metten ti diding toy kalkalapawyo ken pan-aw ti atepna. Ay, barok, inuram ni papam idi immay ditoy. Ania? Unayen ni Papa. Di la naasian kadakayo. Unayen, diak la impagarup a kastoy ti inaramidna kadakayo. Ala, saan a balen. Ti napateg, saandakami a dinangran. Nana, immayak ta kayatkayo a tulongan. Ha? Ken wen gayam, awanen ni Papa, natayen, naatake. Ania? Kasta kadi? Pangaasiyo, agsublikayo idiay balay, Nana. Ha? Ay na, saan a mabalin. Ta ni, diak mapanawan ti anakko. Kasta met ken ni Nana Ising. Kaasi met, baketen. Dakkel ti utangko a naimbag a nakem kenkuana. Ta isu ti nangkadkadua idi iti anakko idi nagtrabahoak. Dikay madanagan ta ikuyogtayo ida, Nana. Kayatkayo a tulongan. Isu nga agnaedkayon idiay balay, ta awanen kadkaduak idiay. Pinapanaw metten daydi Papa ti nangsukat kadakayo a babaonen. Ha? Alla, nakababain, Lawrence, barok. Awan rumbeng a pagbainanyo, Nana. Ta ammok no kasano ti kinasayaatyo. Isu a kayatkayo a tulongan. Agnaedkayo idiay balay, ta mangalaak iti sabali a babaonen, tapno saankayo a marigatan. Barok. Ala, Nana, umannugotkayon. Ta kayatkayo a bayabayen iti panagbaketyo. Kayatko ti agsubad kadakayo, Gapu iti kinasayaatyo kadakami idi nagpaaykayo a babaonenmi. Ala ngarud a, agyamanak unay, Lawrence. Lawrence, barok, akin balay iti maipatpatakder dita asideg toy balayyo? Balayyo, nana. Ania? Alla, umdasen ti panagnaedmi iti libre ditoy balayyo, barok. Saanen a masapul a yaramidandakami iti balaymi. Basta yaramidankayo iti balayyo. Pagnaedanyo kada Nana Ising ken Jasmine. Ay na, nakababain unayen kenka, barok. Diak ammo no kasano a makasubadkami kenka. Nagsayaatka unay, Lawrence. Subsubadak laeng ti kinasayaatyo kadakami idi, nana. Ket dikay madanagan. Ta pati ti lote a pakaipatakderan ti balay, kukuayonto metten. Diak ninamnama daytoy nga aramidem, barok. Agyamanak unay kenka. Nagsayaatka a tao. Gapu ta nasayaatkayo met kadakami, nana.